Phaidi hwnkhe bayapsong haino hai teisa bigyapti nailaijak. Bayapsong obo wngkha Society for Entrepreneurship Development, SOFED. Waisa bo o TRLM theke joma namani ITI Road, Indranagar, Agartala. Oro jaga joma namani aboni twi o notification wngkha, kogwi phaikha, 8 tarik 2 mas 2022 notification kokha. Hwnkhe notification tangwi kokha hwnkhe bayapsong naidi, against recruitment notification number 13/2021, 2022, form fill up date extend up to 11 2 months 2022. Aphuru recruitment namani TRLM ni obo wngkha ni hoite aphuru Indranagar o joma namani. Hwnkhe a joma teisa haino hai against khai recruitment khaijakha, teisa bari rijakha, date extend khai rijakha, 11 tarik 2 mas jora 2022 haino hai teisa norok joma ri manphiyonai. Obo notification teisa extend date bari rijakha form fill up khlainani bagwi. Hwnkhe jara khaiya tongnairok, jara khaina muchung tongnairok, norok khai manikha 11 tarik jora, last date norokni bagwi teisa haino hai notification tikhlai rijakha ITI Road, Indranagar, Agartala. Hwnkhe aswkno haino hai teisa jotono hambai.